Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya English Club, Lesson 13, 13 nomboror sobok óilde aijja dase kissú añí baf loiyóre aiccí. Bafor dase tinnúa form asé. Baf buli hoó de ze word ín dase ham buzá, hínore baf buli hoó. Zeéndilla niki zon, hon, fiyon, ayon, ín, e word íne dase hamoré buzá de tálla ínore baf buli hoó. Ar hodún dase zeéndilla niki goru, sóol, muúic, kitab, gór, íne dase honó kissú ham goráre no buzár, namoré buzá, ínore noun buli hoó. Toi añí nounor híkka no zair, grammar bicí no hoiyóre dase onora hotá keéngorí hoi faribá asáni surotor uore híkka zaito saidde tálla, agottí dase añí mani baf ín hoir, baade dase ínor giya hoir. Ibáre dase baf 1 hoó, cúr ibáre. E cúr ibáre dase, line ibáre dase ki buli hoó? Baf 2 buli hoó, ibáre baf 3 buli hoó. Toi baf 1 ottú lata cúru gorír. Go, went, gone, zon. Honó mikká zon eri. Come, came, come, ayon. Drink, drank, drunk, fiyon. Eat, ate, eaten, hon. Read, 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 foron, kitab foron, book foron, waniyan foron. Baade play, played, played, kélon. Sing, sang, sung, gana gon otóba oinno honó kissú gon. Write, wrote, written, double T, kiyal gorá foribó, mani lekón. Choose, chose, chosen, fosón gorón otóba basón. Do, did, done, mani óilde gorón. Toi ín óilde age añí estemal hoilla óde hín deháir. Zeéndilla niki yar mazé go asé, go uá dase bracket or mazé dilam. Tóile go ibá hon cúrut asé? Baf 1 or cúrur mazé. Go ze zagar mazé boiccé, come aileyó hé zagat bowa foribó, drink aileyó hé zagat bowa foribó, eat aileyó hé zagat bowa foribó, read aileyó hé zagat bowa foribó. Tóile baf 1 be boi faribó de, yiánor mazé baf 1 be boi faribó de. Mani eçé hoó cúr ibá boi faribó de. Ibá boi no faribó, ibá boi no faribó. Sobok ibát giya óilde yián. Zeéndilla niki I asé, I mani añí, we mani añára, you mani tuñí, they mani hítara. Tóile añí e tinnúa bad diyóre age dase I loi deháir. I go, añí zai. I don't go, añí no zai. Do I go? Añí zai niki? Don't I go? Añí no zai niki? Ehón dase eçé aiyí. He, she, it. He mani híte, she mani híba, it mani yián. Tóile estemal hoilla óiye, he goes, híte za, he goes, híte za, he doesn't go, híte no za. Does he go? Híte za niki? Doesn't he go? Híte no za niki? Tóile kintu eçé ze we, you, they, I asé, ín óile dase baf 1 boibó, ín óile dase baf 1 boibó de. Kintu hoó de eçé mastor sáb eçé S edde ES hontú aigil goi lastottún, ínor mazé go dahá zar, tóile yián ekká gorí sai félai age. Ze word or, ze baf 1 or cécor hóruffá zodi O odde óite gile, S odde óite gile, double S odde óite gile, SH odde óite gile, CH, X, Z, ín táke odde óite gile, yar mazé ya. Yar mazé mani e zaga yíanot, yíanot, yíanot. Mani baf 1 or lastor letter otóba lastor hóruf ziba tákibo, híba zodi ín odde óite gile, e hóruf ín odde óite gile, tóile hínor lastottú ES fong gorá foribó. E edde S. Fong goille dase hondilla, endilla. Mani ES add gorá foribó. Zeéndilla niki GO, go. Ibá GO, go. Lastottú O asé, hétolla eçé dase ki ainné? ES baráiye. ES. Kiyólla? Subject dase ki óiye de hétolla? Third person singular number, mani he, she, it óiye de hétolla. He, she, it odde óite gile, eçé hottú zodi go a forile go zagar mazé ki aibó? Goes aibó. Come aiyé de óite gile comes. Endilla drink aiyé de óite gile drinks. Eçé hottú he, she, it óile e baf yiánor zagar mazé dase ki fong gorá foribó en hoilé ES otóba dase S fong gorá foribó. Hóruf ín tákile ES fong goríbo. Hóruf ín nái, baf 1 or lastor hóruf zodi ín no, O, S, double S, SH, CH, X, Z no, tóile fong goríbo ki bana? S fong goríbo. Hoçé? E zaga yiánor mazé ya. Subject zodi ki ódde óite gile, he zagar mazé she aile, it aiyé de óite gile. Tóile he goes, híte za. He doesn't go, híte noza. Does he go? Híte za néki? Doesn't he go? Híte noza néki? Tóile aññí de asé yar mazé I loiyóre deháiyi foila, yá de asé we loi deháir. We zodi yiáñt aiyé dé óile I or zagat, eçé hoóde de asé come ano. Tóile hoilé óibo, we come, añára aiyí. We don't come, añára no aiyí. Do we come? Añára aiyí néki? Don't we come? Añára no aiyí néki? Accá, yar mazé drink do tóile. Drink, yar mazé do. Hoilé óibo, you drink. Eçé hoóde de asé you dilam. I or zagar mazé you dilam. You drink, tuñí fiyó. You don't drink, tuñí no fiyó. Do you drink? Tuñí fiyó néki? Don't you drink? Tuñí no fiyó néki? Accá, read ano yar mazé, go zagar mazé. Tóile hoilé óibo, I read, aññí fori. I don't read, aññí no fori. Do I read? Aññí fori néki? Don't I read? Aññí no fori néki? Tóile yar mazé de asé ehón he zagar mazé it loiyóre do. Tóile it goes, yián za. It doesn't go, yián no za. Does it go? Yián za néki? Doesn't it go? Yián no za néki? Eçé de asé doesn't ar does. Does edde doesn't in sualolla aiccé, yar mazé negative goríballa bóliyóre. Negative mani íte no za yián buzáiballa bóli de asé doesn't aiccé. Tóile iín hontí ailo, does edde doesn't, iín hontí ailo, iín hoilé, so, does not, zibár baiththá short form óilde doesn't. Do not, zibáre baiththá goríyore short form óilde ki? Don't. Mani does edde not milile doesn't ói zagói, do edde not milile don't ói zagói. Yar mazé o asé de íba ki ói zaibói? Furi zaibói. Yar mazé de íba o asé íba furi zaibói. Dui nombor ekku mazé leká fore. Tóile ehón saiyúm, yar mazé asé sing asé, sing uwá goes or zagar mazé loi aním. Tóile he sings, híte gaa. He doesn't sing, híte no gaa. Does he sing? Híte gaa néki? Doesn't he sing? Híte no gaa néki? Accá, play diyóre gorír. Play diyóre, eçé hoóde she diyóre. She plays, híbaye kéla. She doesn't play, híbaye no kéla. Does she play? Híbaye kéla néki? Doesn't she play? Híbaye no kéla néki? Yar mazé asé eat diyóre hoir. Eat diyóre, eçé hoóde he diyóre hoir. Tóile he eats, híte há. He doesn't eat, híte no há. Does he eat? Híte há néki? Doesn't he eat? Híte no há néki? Eçé de asé don't, do, don't. Ibá de asé negative, no, no goré, no za, honókkan ham no goré de yíanolla bóli de asé don't ainní. Yar mazé sual goríbolla do ainní de, yar mazé don't ainní de asé no goré néki, iín subject or age aigiyói. Yar mazé ziín boibó ya I, we, you, you, he boibó de híinor age aigiyói. Ei duinúa de asé sual goríbolla, hétolla last ottú question mark asé. Ei duinúa de asé sual goríbolla, hétolla last ottú ki asé? Question mark asé. Acá gorí buzí faijjó onora. Ar buzí no faródde óile añár nombor or mazé asé, onora WhatsApp or mazé contact goríba, 0182527137, ibá óilde añár contact number. Añí Malaysia, Kuala Lumpur táki, Masjid Nurul Islam or mazé. Onora dua goríba, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.